dobry. W tym filmiku spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie o związek między niezależnością banku centralnego a wzrostem gospodarczym. Czy rząd, zapraszamy, w celu sfinansowania przedsięwzięć prorozwojowych może ograniczyć wolność banku centralnego? Czy jest to zasadne? Niektóre działania banku centralnego, na przykład wysokie stopy procentowe, mogą zniechęcać do zaciągania kredytów inwestycyjnych przez przedsiębiorstwa, a zatem ograniczać ekspansywną politykę fiskalną, a to może wpłynąć negatywnie na wzrost gospodarczy. Jak zmierzyć niezależność banku centralnego i określić korelację między niezależnością banku centralnego i innymi wskaźnikami makroekonomicznymi, czyli średnią stopą inflacji, bezrobocia i wzrostu gospodarczego? Zobaczymy też, czy ostatnie wyniki potwierdzają taką zależność. Należy rozważyć, jaki jest związek inflacji z rozwojem gospodarczym oraz związek wzrostu gospodarczego z rozwojem gospodarczym. Zachęcam Was do przeczytania różnych artykułów, odnośniki zamieszczone są pod filmikiem, i wyciągnięcia własnych wniosków. Do zbadania niezależności banku centralnego, jesteś niezależny? Potrzebujemy wskaźnika niezależności, którego konstrukcją zajmowało się wielu autorów. Przy konstrukcji wskaźnika uwzględnia się zdolność banku centralnego do samodzielnego, niezależnego od rządu wyboru celów polityki pieniężnej, procedurę wyboru szefa banku centralnego, możliwości wyboru i skalę wykorzystania instrumentów polityki oraz kwestie finansowania deficytu budżetowego. Ile? Dobra. W tabeli zestawiono wskaźnik niezależności banku centralnego ze średnią stopą inflacji, bezrobocia i realnego wzrostu gospodarczego i ich wariacje. Zauważ, że niezależność banku centralnego koreluje z niską stopą inflacji oraz z niską jej wariancją. Natomiast nie ma takiej korelacji z innymi czynnikami makroekonomicznymi sfery realnej, czyli bezrobocia, stopy wzrostu realnego PKB. Ekonomiści zastanawiają się nad niezależnością banku centralnego, a poziomem inflacji przy uwzględnieniu różnych kontekstów państw transformacji rozwijających się i rozwiniętych. Zastanów się, czy możemy uznać inflację jako cel sam w sobie. Jaka jest relacja inflacji z bezrobociem? Czy niska inflacja jest gwarantem wzrostu gospodarczego? Proszę, znajdź odpowiednie statystyki i odpowiedz. Zapoznaj się z różnymi artykułami zajmującymi się relacją między inflacją, wzrostem gospodarczym a innowacją, finansową stabilnością, polityką gospodarczą a wzrostem gospodarczym oraz inflacją, płynnością i okresowym wzrostem gospodarczym. Wyciągnij własne wnioski, zdecyduj, czy niezależność banku centralnego i w jakim stopniu jest korzystna. Jakie argumenty padają w artykułach? Chciałabym, abyś tą dyskusję poprowadził na forum. Podsumujmy. Przy konstrukcji wskaźnika niezależności banku centralnego uwzględnia się samodzielny wybór celów polityki pieniężnej, procedurę wyboru szefa banku centralnego, możliwość wyboru wykorzystania instrumentów polityki oraz kwestii finansowania deficytu budżetowego. Niezależność banku centralnego koreluje z niską stopą inflacji oraz niską jej wariancją. Kwestia tego, na ile bank centralny powinien być niezależny, jest przedmiotem dyskusji.